Wel te ainda no tin un desishon final riba e kambio den lei den kual ta regulá na ki banda un stuurwiel di outo mester ta. Te ku awor e lei ta bisa ku e outo mester tin un stuurwiel, pero no ta bisa si mester ta na man drechi òf na man robes. Ku e kambio proponí awor na Raad van Advies kier añadí ku e mester ta na man robes. Awe Minister di Hustisia ku ta esun kargá ku tráfiko na Aruba a reuní ku e grupo na fabor di outonan ku stuur na man drechi. Minister di Hustisia topa ku dos miembro di e grupo na fabor di outonan ku stuurwiel na man drechi. E reunion tuma lugar na Warda di Polis San Nicolas. E grupo a proponé na e mandatario pa instalá un komishon pa studia e asuntu ki mihó. M'a bisa nan ku komo kier ku nan mester proponé tambe si bo bin un komishon, ku mi no tin ningun problema ku esei. E komishon akinan por bini pa evaluá sierto aspektonan di e outo akinan, pero e punto di salida pa nos ta ku e ta algo Principiel fundamentel cu e autonan akinan y den tur sistema bo ta traha un auto den forma cu bo ta garantisa of bo ta cuminsa haci e seguridad mas grandi pa caretera. Esey tambe nan ta mira, nan a mustra riba diferente aspecto di autonan akinan cu ya den pasado por ta tin mucho mas mal fama pasobra cu ta mas tanto auto di careda etcetera etcetera y mi ta kere cu nos tin caminda cu nos por sigui papia cu otro y cu nos por bay traha tambe huntamente cu otro na en todo caso reduci e risiconan cu tin den momento akinan. I despues ku e nos bin ku un grupo ku hasi e evaluashon final, ku lo yega na un konklushon final tambe. Ta obvio ku no hasi kaso na e desaroyo aki pa hopi aña largo i awor e kantidat di outonan ku stuurwiel na man drechi ta hopi. Bisando esei, kambio di lei òf maneho lo afektá un públiko basta grandi. Ku e preokupashon prinsipal ku nan tabata tin ta ku nan a haña impreshon ku ya dentro di poko dia nos ta bai kita nan outo finan. Esnan ku awor aki tin un outo den bestelling, ku e momento ku yega nan no tin niun balor mas i ku tin hende ku tin pensa bai bestel outo. Mi ta kere esnan ku tin bai bestel outo, mi ta kere mihó nan bai warda pa mira definitivamente ki ta pasa. Esunnan ku ta na bestelling nos a bisa nan ku si nan yega nos lo tene kuenta ku nan por wòrdu gekeur i nos a bisa tambe esnan ku ta gekeur kaba den bai overgangsbepaling ku bai determiná e ora ei Kon largu i esei mi ta kere ku bo ke pa hende nan saka maksimal tòg nan probecho di nan invershon. Pues esei mi ta kere ku no mester bira un diskushon hopi largu ku bo ta hasiendo den e forma mas benefisioso pa esun ku tin e outo. E diskushon ta bai hopi riba e aspekto finansiero. E grupo a splika e mandatario ku nan tin problema ku e impuesto haltu ku gobièrnu ta kobra, e ganashi haltu di agensianan di outo, e aktitut di bankonan ora di fia plaka pa kumpra outo i riba dje e maneho di kompanianan di seguro. Nan ta konvensí ku e preisnan abou aki ta yuda hopi hende yega na un outo pa bai nan trabou, loke kisas nan lo no por a kumpra riba merkado normal na Aruba. Nos punto di salida ta spesífikamente aspekto di siguridat, pero ora bo mira ku tòg hopi hende ta bisa bo tende, esaki ta e úniko outo ku mi tin i mi tin masha tiki entrada i esaki ta un forma ku mi por yega na mi ya pan di kada dia dor ku mi tin un medio di transporte, bo tin ku tene kuenta e ora ei ku e E uno bisa e circumstancia y e sentimento di e hendenan ey. Anto p'esei mi a bisa, ok, ban habia e discusion aki mas mas amplio y nos ta facilita e discusion tambe ora ey. Pero no ta asina cu na final a nos na Ministerio di Husticia ta dicidi si invoerrecht riba auto ta ba. Pero si mi ta kere cu e proceso cu a start nos por facilita un un discusion mucho mas amplio na pais Aruba cu na final mester bay contribui na mehoracion di e calidad di loke nos tin riba nos carreteranan, e siguridad y na final mi ta kere dia tambe trankilidad di tur nos hendenan. Gobierno bisti ta habrí pa diskutí riba e periodo di grasia, pero ta sali for di punto di bista ku na un dado momento mester stòp importashon di mas di e tipo di outonan asina ku no ta traha pa nos tráfiko. Riba dje, e diskushon ta uno legal i no di polítika. Bo sa un kos mi tin ku bisa ku mi apresia masha hopi di e hóbennan akinan ku hende nan tur ka por basi e kos ki algu polítiko, partidista ku nan a para nan tur. Bisa nan ku e koki no tin nada di ber ku politik, e ta un standpunt di Minister van Justitie. Weliswaar ku nan ta di akuerdo kuné, pero nan ke hiba riba e nivel huntu ku Minister van Justitie un diskushon. I esei mi ta apresia masha hopi mi, pasobra normalmente bo ta mira ku politikonan ku por ta den nan kurason nan sa masha bon ku algu no ta bon, pero si nan mira tin hopi hende ku ta pará na e banda di e kos ei, pa populismo nan ta kore defendé e kos ei pa nan keda bon ku tur hende. Anto ora mi a pidi Minister van Justitie, Mi no a bira minister van Justisia pa keda bon ku tur hende. Mi sa ku tin hopi hende ku no ta bon ku mi pasobra ku diferente lei nos a pasa ku ta hasi nan kosnan mas difisil. Nos a atendé ku hopi kriminal na e pais aki. Mi sa ku mi ta sigur ku nan no ta kontento ku mi tampoko. Pero esei pa mi no ta e midí. E midí ta kon bo ta hasi kos ku ta den interes general i siguridat di kada un di e persona, inklusive esnan por ta ku ta rabia ku bo ora kinan. Djaluna awor lo bolbe reuní ku e grupo aki pa por sigui deliberá riba nan puntonan di preokupashon i pa mira unda por haña otro den e proposishon di kambio den e lei di tráfiko. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Kanal diesinko. E grupo pro autonan ku stuurwiel na man drechi a aprecia masha e gesto ku e tempo ku e mandatario a duna nan. Explicacionnan ku nan a haña y aclaracion riba varios punto di preocupacion. Un cos mester ta cla, gobierno lo no kita auto di ningun hende ku tin un caba, locual si e mandatario a conseha ku si awor bo tin pensa di bay bestel e auto aki, pa miho no haci ainda pasobra lo por bin cambio di maneho y esey lo stroba bo di por sea importa of keur e auto despues.